Hola a todos, bienvenidos al último vídeo tutorial en el que por fin vamos a terminar nuestro juego de realidad aumentada utilizando Unity 3D y Vuforia. En este último vídeo vamos a añadir la música de fondo y los efectos de audio. Es una tarea sencilla, así que vamos a empezar con ello. Para importar los archivos para poder utilizar los sonidos, tenemos que importarlos dentro del proyecto. Y lo haremos como hemos importado los modelos 3D, las fuentes o cualquier otro objeto. Creando un directorio nuevo, una carpeta, y arrastrando los archivos adentro de esa carpeta. Vale. Estos archivos de audio los podéis encontrar para descargar todos juntos en un archivo zip cuya dirección os la dejaré en la descripción de este vídeo. Luego también os pondré la dirección también de la página web en la que he encontrado todos estos efectos de sonido. Esa página web tiene, yo creo que tiene casi cualquier efecto de sonido que queráis, cualquier efecto de sonido que necesitéis. La cosa es ponerse y buscar. Bueno, con los efectos de sonido cargados, lo primero y más importante es configurarlos. Aquí tenemos, bueno, primero os voy a explicar para qué voy a utilizar cada efecto de sonido. Disparo, queda bastante claro, va a ser cada vez que lancemos un rayo. Explosión, será cada vez que un fantasma sea alcanzado por el rayo. Risa, sonará cada vez que un fantasma llegue a escaparse y el jugador pierda una vida. Y efectos fondo va a ser la música, entre comillas, que va a tener el juego desde la portada hasta la pantalla de juego. No es realmente una música, pero estuve buscando varios loops y encontré este que tiene buena pinta, que además pega con el tema. Es un poco raro, pero pega bastante con la temática del juego. Así que vamos a configurar ahora todos los efectos. Vamos primero con los de duración corta. Disparo. Pues aquí en el inspector yo recomendaría que comprimierais los archivos, de tal forma que cuando exportéis el instalador ocupe lo menos posible. Comprimido, luego aquí en esta barra puedes indicar la calidad o la razón de compresión en kilobits por segundo. Yo así la veo bastante bien, así que por ahora esta no la voy a tocar. El siguiente parámetro es sonido 3D. Claro, queda muy bien un juego en 3D donde el jugador se ve inmerso en un mundo 3D en el que si un sonido suena en el escenario por la parte derecha, el jugador escucha ese sonido como si viniera de la derecha. Claro, queda todo muy bonito y tal, pero requiere mucha más configuración, puede dar un poco más de dolor de cabeza a los principiantes, así que como para este juego no vamos a necesitar sonido 3D, ya que lo que vamos a hacer ahora va a ser una aproximación básica y sencilla a reproducir sonido y música en Unity 3D, la vamos a deshabilitar. Esto nos va a ahorrar ahora muchos posibles problemas. Luego aquí el tipo de carga, como el archivo dura poco, dura casi 2 segundos, lo que vamos a hacer va a ser que se descomprima a la hora de cargarse la escena. De tal forma que se mantenga en memoria descomprimido. Así será mucho más rápido a la hora de reproducirlo. Una vez que tengamos todos los parámetros establecidos, pulsamos aplicar. Vamos a hacer lo mismo con explosión, así que no voy a explicar mucho. Aplicamos y con la risa, en este caso, como risa ya era un archivo MP3, ya aparece comprimido, no hace falta volverlo a comprimir, y igual que los otros, descomprimir,
la carga y le voy a quitar quizá 96 kilobytes aproximadamente. Vale. Y ya efectos fondo ya es un archivo que dura 35 segundos y medio. Lo que sí lo voy a mantener comprimido para reducir su tamaño. Igual quito el sonido 3D. Y en este caso lo que voy a dejar es, lo voy a cargar comprimido en memoria, ya que si no sería 1, no, bueno, así, comprimido sería 1,3 megabytes. Así que como tampoco requiere mucha calidad, lo voy a bajar a que ocupa unos medio mega, por ejemplo, a 62 kilobits por segundo. Yo creo que para lo que es, no necesito mucha calidad. Y aquí lo importante de comprimido en memoria es que este archivo ahora ocupa 0,5 megabytes, pero si lo utilizáramos así, descomprimido a la hora de cargarlo, ocuparía 8 o 9 megas, creo, no sé, bueno, aquí pone 6 megabytes. Y claro, no es cosa de gastar 6 megabytes en tonto. Así que, como ahora muchos dispositivos tienen lo que es la reproducción de MP3 mediante hardware y todo eso, lo vamos a dejar comprimido en memoria. Esto generalmente se va a utilizar más para lo que son las músicas que duran bastante. Con efectos de sonido cortos, siempre conviene tenerlos descomprimidos en formato web. Y bueno, no me lío más. Comprimido en memoria, ya he cambiado la razón de compresión, tal, aplico. Se comprime y tal. Voy a hacer un pequeño chequeo. A ver, uno, otro, el largo. Vale, ya tenemos los archivos de sonido preparados. Vamos a empezar haciendo que se escuchen. Para eso vamos a cargar la escena del juego. Vamos a ver, el primer sonido que vamos a añadir va a ser el sonido del disparo, ya que pertenece a un escenario muy básico y muy sencillo, que es, quiero que suene un sonido cuando se crea un objeto. Quiere decir que ese sonido va a estar asociado a la creación de un objeto dentro de la escena. ¿Qué objeto se creará? Pues cuando disparamos, si nos vamos a ver dónde están los prefabs, se va a crear este objeto. Eso quiere decir que cuando yo aquí dispare, cada vez que disparo, se genera se genera un objeto disparo. Entonces, el primer caso que vamos a hacer para reproducir sonidos van a ser cuando un sonido está asociado a la creación de un objeto. Aquí ya lo hemos visto. Cuando disparamos, creamos un objeto basándonos en el prefab disparo. Ahora, ¿cómo hacemos que suene un sonido cuando se genera un objeto en base a un prefab? Pues al prefab le vamos a añadir un componente, aquí en componentes, audio source, y este componente va a permitir reproducir un sonido. ¿Qué sonido? Pues aquí en audio clip le arrastramos el sonido que queremos que suene, que va a ser disparo. Y ya esto está, aquí es importante fijarse en que está marcado el reproducir al despertar. Quiere decir que el sonido va a sonar cuando este componente se inicie, que se iniciará cuando se inicie el objeto. ¿Cuándo se iniciará el objeto? Cuando se instancie el prefab en la escena. Resumiendo, va a sonar este disparo, bueno, va a sonar este sonido cuando este prefab que tiene este audio source se genere en la escena. Y ya con esto, cada vez que disparemos, escucharemos, voy a dar un poco de volumen, escucharemos el ruido o el sonido de disparar.
Fácil, ¿no? Bueno, ahora vamos al siguiente, que va a ser exactamente igual. Vamos a añadir el efecto de explosión. Voy a ejecutarlo de nuevo para que veáis dónde podemos poner el sonido de la explosión. Disparo al fantasma y ahí debería de sonar la explosión. Lo más sencillo es hacer lo mismo que hemos hecho con disparo, que va a ser añadir un audio source al prefab explosión, ya que explosión se va a instanciar cada vez que disparemos a un fantasma, que acertemos. Así que a explosión le vamos a añadir el componente, bueno, a explosión, al prefab explosión, le vamos a añadir el componente audio source y le vamos a añadir el sonido explosión, fijándonos que tiene marcado el play on awake. Y con esto ya debería sonar el sonido de la explosión. Aquí tenemos mucho más el volumen, como queremos que suene de fuerte, la prioridad, qué sonido debería de ir por encima de otro, pero bueno, por defecto dejarlo así, que y estos valores mejor no tocarlos para no complicar ahora las cosas. Entonces vamos a probarlo a ver si funciona correctamente. No sé si se escuchará en la grabación. Vale, perfecto. Me acabo de dar cuenta que tengo marcado todavía lo de que quedara una vida. Lo voy a dejar como estaba. Así que vengo al controlador del juego y donde pone vidas iniciales pongo 3. Ahora deberíamos de tener... Vale, sí, empezamos con 3 vidas. Bueno, pues ya hemos visto el primer escenario de poner sonidos, que va a ser que suene un sonido cada vez que se instancia un objeto en la escena. Y ese sonido va asociado a ese objeto. Habéis visto que es muy sencillo y no hace falta ni programar. Ahora vamos a añadir el siguiente sonido, que va a ser el de la risa. ¿Cuándo va a sonar una risa? Cuando un fantasma se escape de la escena y el jugador pierda una vida. Ahí no tenemos ningún prefab que se instancie ni cosas de esas, así que vamos a tener que hacerlo ya utilizando código. Ahora, pensando, ¿dónde detectamos que el fantasma se escapa? Pues por aquí teníamos aquí en el script, en el prefab fantasma tenemos el script fantasma se escapa, que cuando se alcanza este radio se inicia el proceso de que el fantasma se escape. Lo tengo ya aquí cargado. El fantasma se acaba de escapar. Quitamos una vida y iniciamos la animación de que el fantasma desaparece. Pues aquí nos va a venir perfectamente reproducir el sonido de que el fantasma se ríe. Así que para que suene el sonido del fantasma se ríe, vamos a fijarnos bien en qué es lo que se va a hacer a continuación. Muy importante, vamos a reproducir el sonido desde el componente o script fantasma se escapa. Eso quiere decir que donde esté situado el objeto en el que esté situado el componente fantasma se escapa, tendrá que tener el componente audio source. Entonces nos venimos al componente audio source y aquí añadimos lo que es el efecto de sonido que queremos que se reproduzca. En este caso será risa. Aquí no queremos que se reproduzca cuando el objeto se despierta, ya que si no empezaría a reírse en cuanto el fantasma se genera. Así que lo quitamos, lo desmarcamos. ¿Qué más? Pues de esta forma ya tenemos configurado el audio source. De ninguna manera se va a reproducir automáticamente, así que vamos a tener que reproducirlo de forma manual en código. Si veis, nuestro script fantasma se escapa está en el mismo objeto en el que está el componente audio source.
¿Cómo referenciamos audio source en el script fantasma se escapa? Pues lo referenciamos escribiendo la variable audio. Y ya para reproducir el sonido que tenga asignado, utilizaremos play. Para detenerlo tenemos stop en caso de que sea una música y queramos detenerla, o podemos pausarlo. Aquí lo que nos va a interesar va a ser reproducirlo. Y de esta forma activaríamos manualmente desde código la reproducción del audio source. Si os fijáis, un componente audio source solo puede reproducir un sonido a la vez. Así que si queréis varios sonidos que estén sonando a la vez, vais a tener que asignar los audio source a diferentes objetos. Ahora, no hay ningún problema en que un objeto primero reproduzca un sonido y más tarde reproduzca otro. ¿Cómo lo haríamos? Pues lo haríamos de la siguiente forma. A ver, así tal y como está funcionaría. Pero voy a plantearlo de la forma en la que, ¿qué pasa si necesitamos reproducir varios sonidos con el mismo audio source? Pues lo primero que necesitaríamos sería definir variables públicas para asignar, igual que tiene aquí, para añadir el sonido, nosotros también haría falta que aquí en Fantasma se escapa nos viniera para que le indicáramos qué sonido queremos reproducir. Entonces, los sonidos son del tipo audio clip. Por ejemplo, risa. Imaginad que tenemos otro audio clip que fuera, vamos a poner explosión. No tiene nada que ver, no lo vamos a usar, pero para que lo veáis. De esta forma, ahora si nos venimos al inspector, tenemos risa y explosión. Entonces, risa lo asociamos y explosión también lo asociamos. De esta forma tenemos aquí la referencia al sonido que queremos cuando se ría o aquí cuando explote. Muy fácil. Antes de reproducir, si queremos en cualquier parte del código, no tiene por qué ser aquí, queremos que se reproduzca risa, podríamos audio.clip igual risa. Y luego pues lo reproducimos utilizando play. Que en cualquier otra parte del código, imaginad que aquí se detecta si explota, por poner, pues aquí pondríamos audio.clip igual explosión audio.play. Así, utilizando el mismo componente audio source, depende del código que se ejecute, uno se ejecutará un sonido, otro se ejecutará otro. Luego también, imaginad que no queréis tener que estar asociando un sonido a cada cosa, en caso de tener varios sonidos. Pues una cosa que se suele hacer es venirse a lo que es el audio source y dejarlo vacío, porque lo vamos a utilizar para reproducir muchos sonidos. Las variables las dejamos ya que tienen que referenciar a sonidos, y en vez de asignar un clip y luego poner play, lo que hacemos, esto lo voy a quitar, lo que hacemos sería, en vez de esas dos cosas, haríamos lo siguiente: audio.play one shot, y aquí ponemos el clip que queremos reproducir. Esto de aquí abajo va a ser igual que lo de arriba. Lo que pasa que no estamos asignando un clip específico en el audio source. Y de esta forma reproduciríamos el sonido risa. Voy a quitar desde la explosión. Ni que decir tiene que si en alguna parte del código de este componente tendríamos que hacer que sonara la explosión,
con poner audio.play1shot y entre paréntesis explosión, sonaría el sonido que hayamos asignado aquí. Pero bueno, esto lo quito y esto vamos a dejarlo así tal y como está, que funciona. Bueno, ya hemos visto cómo, resumiendo, a ver, recapitulando, en esta parte de lo que es la risa del fantasma cuando se escapa, hemos visto cómo asignar el audio clip al audio source desde el inspector y hacer que activar el sonido desde código utilizando audio.play. Luego hemos visto otra forma de asignar o tomar referencia a varios archivos de audio y luego reproducirlos mediante audio.clip igual a la variable que tiene la referencia y luego audio.play, o directamente poner audio.play1shot y entre paréntesis el nombre de la variable que hace referencia al sonido. Vale, hemos visto eso porque lo vais a necesitar seguramente para algún juego que hagáis, ya que es algo muy útil. Y bueno, vamos a continuar con lo que es las necesidades de este juego. Esto va a tener un pequeño problema y lo vais a ver ahora. El reproducir sonido en un audio source en un objeto que cuando se escapa, ¿qué es lo que hacíamos? Lo eliminábamos. ¿Qué pasa cuando un sonido está sonando y el objeto al que pertenece se elimina? Pues vamos a comprobarlo ahora mismo. Solo tenemos que esperar a que el fantasma se escape. Y veréis qué pasa cuando está reproduciendo el sonido. Bueno, ahora viene. Bueno, a la siguiente vuelta. Cuando está reproduciendo el sonido y el objeto desaparece. Entonces nos quedamos completamente a medias. Bueno, voy a parar, que esto es un rayadero de cabeza. A ver, ¿qué podríamos hacer aquí para solucionarlo? Pues podríamos tener un objeto aquí en la jerarquía con un audio source y desde cualquier otro objeto mandarle un mensaje como para decirle reproduce tal sonido. Y así como el objeto este que tiene el audio source estaría siempre en la jerarquía, siempre quiere decir que el sonido nunca se cortaría a la mitad. Pero hay una opción mucho más fácil de programar. No es muy eficiente, pero nos va a servir en los casos en los que queramos que un objeto reproduzca un sonido y ese objeto al reproducir el sonido desaparezca, se elimine de la escena y nosotros queramos que el sonido siga funcionando. Cuando nosotros queramos hacer eso, vamos a utilizar lo siguiente y va a ser utilizar la siguiente función. Bueno, la siguiente función. Primero, antes de nada, voy a limpiar el código, ya que eso no lo vamos a necesitar. Tampoco vamos a necesitar el audio source. Ya no hay nada. Vamos a utilizar la llamada a audio source punto y vamos a poner reproducir clip en un punto en la escena 3D. Requiere que le demos la variable que referencia al sonido que queremos reproducir. Nosotros le hemos asignado al nombre risa. Y luego aquí requiere que digamos una posición en el escenario. Generalmente la posición va a ser la posición en la que se encuentre el GameObject al que está añadido el script que quiere reproducir el sonido. Me explico. A ver si me explico más fácil, de forma más fácil.
Si un fantasma se ríe, nosotros querremos hacer que el sonido provenga del fantasma. ¿Y dónde está el fantasma? Pues está en transform.position, ya que este script pertenece al objeto fantasma. Y aquí en el transform position vamos a tener siempre la posición de donde se esté escapando el fantasma, y así el sonido provendrá de ese punto. Que bueno, que ahora no nos interesa, no nos vale para nada, porque tenemos desactivado lo del sonido 3D, pero conviene saberlo para cuando en un futuro utilicéis la opción del sonido 3D. Además es obligatorio dar un punto en la escena, que también podréis poner vector 3 punto y poner, a ver, aquí tenemos el 0 y sonaría igual porque no estamos utilizando lo que es los sonidos 3D. Pero bueno, utilizando esto os explico qué es lo que ocurre. Esta función lo que hace es crea un objeto en la escena. De hecho veréis aquí cuando ahora lo probemos en la jerarquía cómo se genera un objeto. Ese objeto va a tener el componente audio source con la referencia a este audio, y el objeto se va a generar en la escena en la posición esta, de tal forma que mientras esté sonando el sonido el objeto va a permanecer en la escena. En cuanto el sonido deje de sonar, el objeto se elimina. Así vamos a escuchar el sonido al completo. No conviene abusar mucho de esta función, ya que cada vez que queremos que suene un sonido vamos a instanciar un objeto y luego lo vamos a desinstanciar, y eso en un dispositivo móvil consume bastantes recursos. Así que si es para algo, por ejemplo aquí la risa que ocurre cada 12 segundos o 13 segundos, pues sí lo podemos usar, pero no para un sonido que tenga que estar sonando continuamente. Imaginaos 10 veces o 5 veces por segundo o una vez por segundo, eso sería mucho y sobrecargaríamos lo que es el dispositivo. Vamos a probarlo ahora. Aquí lo importante es fijarnos aquí en la jerarquía para que veáis cuando un fantasma se escapa. Por eso cuando un fantasma se escapa se genera un objeto nuevo con el componente audio source. Bueno, a ver, lo voy a detener en cuanto suene. Y aquí vemos que se ha generado un objeto nuevo, un GameObject nuevo, que se llama OneShot Audio, un sonido que se reproduce una sola vez, que tiene el transform que tienen todos los GameObject y el componente audio source con risa y el play and awake. De esta forma, en cuanto termine de sonar el sonido, este objeto va a desaparecer y ya pues podemos continuar con el juego. Por eso, pero que veáis que consume bastante. Si tuvierais que utilizar este mecanismo para un sonido que se reproduce muchas veces por segundo, una vez por segundo, no lo recomiendo, ya que no conviene estar creando y destruyendo muchos objetos seguidos. Y bueno, ya tenemos lo que es el sonido de la risa del fantasma que se ejecuta sin interrumpirse. Ya lo que nos falta es añadir lo que es la música o los sonidos estos de fondo que he encontrado. Para ello mi idea era que sonara en todo el juego, desde la portada, voy a guardar que no se me olvide, desde la portada hasta lo que es el propio juego, y que funcione de forma ininterrumpida, es decir, todo seguido, sin ningún corte. Aquí lo más fácil para reproducir el sonido es utilizar algún objeto que ya tengamos. A mí me gusta poner las cosas en la cámara, ya que siempre va a haber una cámara.
Y para reproducir el sonido, pues añadimos un componente audio source, como hemos hecho siempre. Aquí añadimos lo que es la música, en mi caso efectos fondo, y el play and awake, ya que necesito que automáticamente empiece a sonar cuando este objeto se construye, cuando se genera la cámara. Y de esta forma ya tendría el sonido funcionando. Ahora, ¿qué pasa si le doy a toca para empezar? Observar. Nos quedamos en silencio completo. ¿Qué ha pasado? Que la cámara a la que tenía asignado el audio source ha desaparecido, y al desaparecer el objeto ya sabéis que lo que ocurre, que el audio source desaparece también y también desaparece el sonido que esté sonando. Así que, ¿qué necesitamos para tener desde la portada un objeto que esté sonando continuamente y que cuando cambiemos de escena ese objeto se mantenga vivo? Por defecto, cuando cargamos una escena nueva con el, a ver si me acuerdo, era el application.loadLevel o loadLevelName. Cuando cargamos un nivel con estas funciones, luego también tenemos, bueno, perdón, estos no son funciones, estos son variables. Las funciones son estas. Cuando cargamos un nivel con loadLevel, lo que hace Unity, o el reproductor de Unity, es cargarse todos los objetos que hay en la escena actual, los elimina todos y carga los nuevos de la escena que estamos cargando. Estos de aquí resuelven un poco el load level additive, va a cargar todos los objetos de la nueva escena sin eliminar ningún objeto que tengamos cargado ya previamente. Pero nosotros vamos a lo fácil y vamos a utilizar una forma que creo que es más sencilla, ya que solo queremos que permanezca vivo un objeto entre un nivel y otro. Así que vamos a seguir manteniendo el load level tal y como lo teníamos hecho antes. Lo que sí vamos a hacer va a ser marcar el objeto que queremos que permanezca vivo entre una escena y otra, y decirle a Unity: cuando cargue una escena nueva, este objeto no lo elimines. Esto lo vamos a hacer muy fácilmente con un script de una sola línea. Y claro, si no queremos que el objeto se elimine, a mí no me interesa que sea una cámara, ya que en la siguiente escena, en la del juego, voy a tener otra cámara y vamos a tener problemas. Así que voy a crear un objeto nuevo y le voy a poner, por ejemplo, bueno, aquí, un GameObject vacío. Y le voy a poner, a ver, efectos, sonido, fondo. Y le voy a añadir el audio source, componente, audio source. Le pongo la referencia al audio, que esté el play and awake, y ahora me voy a la cámara y le quito el audio source que le había puesto. Y así ya tenemos este que va a reproducir lo mismo. Vale, ahora estamos en las mismas. Cuando dé a toca para empezar, desaparece, ya que se eliminan todos los objetos. Así que vamos a escribir el script que le va a decir a Unity: no, este objeto no lo borres de la jerarquía cuando cargues una escena nueva. Así que vamos a crear el script. Vamos a scripts, create script especial, lo vamos a llamar no destruir al cargar nueva escena. Este script está muy bien, ya que cuando se lo asigna a cualquier objeto, ese objeto ya no se va a destruir cuando cargue una escena nueva. Así que
lo vamos a programar una vez y lo vamos a poder utilizar para todos los objetos que queramos mantener a lo largo del juego. Por ejemplo, mucha gente comentaba un uso que tiene este script que vamos a hacer. Mucha gente comentaba, ¿qué hago para pasar valores entre una escena y otra? Pues una solución puede ser en la pantalla principal o en la primera escena de nuestro juego, tener un objeto, igual que teníamos aquí en... A ver, ahora me va a preguntar guardar, pero bueno. Guardar. Igual que teníamos aquí, controlador del juego, que tenía todos los valores, variables y tal, pues aquí en portada haríamos exactamente lo mismo y le añadiríamos este script. No destruir al cargar nueva escena. De esa forma tendríamos siempre un GameObject al cual podríamos acceder para obtener datos y cambiar datos. Y de esa forma pasar información entre una escena y otra. Y bueno, falta rellenar el script, así que me voy al mono develop, que no está sincronizado, para que sincronice botón derecho, sincronizar proyecto mono develop. Y bueno, a ver si ahora, sí, aquí está. No destruir al cargar nueva escena. El script es así de sencillo. Vamos a... Era awake. Igual que está el start update, también está el awake, que se llama mucho antes que el start. Y así que aquí en el awake lo voy a marcar como no destruir cuando se carga. ¿Qué no quiero que se destruya cuando se carga una escena nueva? Pues el objeto en el que está colocado este script. Y ya, ya no quedan más cosas que hacer. Ya venirnos aquí y comprobar que realmente el objeto efectos de sonido se mantiene entre una escena y otra. Bueno, quizás sí falta una cosa que hacer, que es añadir el script que hemos hecho al objeto. Si no lo añadimos, no hemos hecho nada. Y ya con este script añadido, este objeto debería de mantenerse, efecto de sonido fondo, entre varias escenas. Vamos a probarlo a ver qué tal. Hay que fijarse en que se va a mantener. Pues sí. Y bueno, quizás se puedan añadir más efectos de sonido, como por ejemplo un efecto cuando un fantasma... A ver, el juego. Guardar. Se podría añadir un efecto de sonido también más cuando el fantasma está saliendo del humo, cuando se genera el fantasma, eso sí sabría hacerlo, ya que sería igual que cuando la explosión o el disparo. Y ya pues podéis ponerle imaginación a la cosa y añadir todos los efectos de sonido, músicas, por ejemplo, si quisierais una música distinta para la portada y otra música distinta para el juego, no tendríais la complicación que he tenido para tener que añadir este script, ya que sería el comportamiento por defecto, añadir el audio source a cualquier objeto de la escena y sabéis que cuando se pase a otra escena ese sonido va a dejar de funcionar. Muy importante, y es lo siguiente que me acabo de dar cuenta ahora. Efectos de sonido duraba 3 minutos, bueno, no me acuerdo cuánto duraba. Bueno, 35 segundos, que 3 minutos. Cuando pasen 35 segundos y llega al final, ahí se queda. Así que en el audio source hay que marcar loop, bucle. Que quiere decir que una vez que termine de sonar, empiece de nuevo. Y así en continuo, que no pare nunca. Y ya creo que esto es lo último que me faltaba por dejar todo este tema listo. Y nada, por fin tenemos ya nuestro juego finalizado. Espero que os haya resultado interesante toda esta serie de videotutoriales. Y nada, me gustaría que publicarais como respuesta
a este vídeo los proyectos que vosotros estáis haciendo para así ver si más o menos os he llegado a inspirar a la hora de hacer algún juego basado en realidad aumentada. Y nada, hasta pronto.